Moni nde nkhani zinachuluka masiku amenewa. News ndinene kuti zachuluka napezeka kuti zinakumamisa nde mukandiona ndapita ku go for break musadabwe zonena zachuluka. Koma nkhani ina yomwe inabuka kwambiri ndi mkokomo kapena nditi chimphepo chophatikiza ndi mvula, storm, hurricane yomwe yachitika ku United States of America. Ndi mkokomo onena kuti analandira warning kuma states ngati kwa china Florida, Colorado, kunena kuti muthawe kukubwera mkokomo. Ne anthu akhala kumathawa, anthu akhala kusamuka, koma aliyense amene angasamuke nangaso zinthu zimayendera ndalama. Amene alibe ndalama sanganyamuke kuthawa, athawira kuti ndipo athawa bwanji. Nde anthu ambiri anathawa, pamene ambiri anatsala. Ndinena kuti kunali hurricane yoyamba, kuzabweranso hurricane yachiwiri. Ndi ma hurricane amapangika ngati nthawi imodzi kuti mphepo ina ikuchokera mbali iyi, mphepo ina ikuchokera mbali iyi, mphepo ina ikuchoka mbali iyi. Ndi palino hurricane iyi yomwe anayitchula kuti hurricane Milton, yomwe inayambika pamwamba pa Atlantic Ocean. Endi inayambika imakhala ngati kuphatikizana ndi ma hurricane ena amene anadutsa ndi kaleo, ngukhala ngati aphatikizana kusanduka ma hurricane atatu. Inayamba mwa simple koma inapezeka kuti inagena mphamvu ndi momentum kwambiri mene imazadutsa patipo pa Atlantic Ocean. Chifukwa chonena kuti mu ocean muja mumakhala madzi otentha. Ndi paja madzi otentha amatani amapanga tinena condensation. Ndeka ndingafotokoze bwanji nchichewa. Amakwera amasanduka ngati utsi steam ngumakwera mmwamba. Ndi zikaphatikizana mmwamba muja ikafika mitambo asintha mmene muja asanduka mvula, chimvula chicha chizigwa kukweraso madzi muja otentha, condensation ijanso uko kubwera mphepo. Ndi zikasakanikirana zonse zija zapezeka kuti zikupangano chani chimphepo choopsa chinkokomo. Chonena kuti akuti poyamba mene inangoyamba kumene inayamba ndi speed ya 80 miles per hour. Koma within 24 hours hurricane Milton ija chimphepo chake chinafika kusanduka 175 miles per hour. Ndi chimathamanga inasanduka storm kapena mphepo yothamanga kwambiri yoopsa. Ngona anthu analandira ma warning. Inayambira ku Atlantic ku Gulf of Mexico ngoyamba kutani imalowirano mbali ya ma states amenewo kwa china Florida ku USA. Ndi anthu anayamba kuthawa. Ndi taona ni mmene mphepo imaonekera pa satellite yake ndi akuja tikumwa kukambakamba masiku ano ku International Space Station. Kuli zima satellite kumeneko kudzimatha kuunikira zimaonekera Earth dzikoli. Ndi mmene zimaonekera pa Earth chi satellite mphepo mene imaonekera mene kuzungulirira kuthamanga kwake. Ndi mkokomodi wamenya ku USA Wednesday pa 9 October. Anthu ena analaka dalikonko, kunali outage magetsi anazima, anthu ena aphedwa ndithu, mitengo kugwa, manyumba vutoso la manyumba ambiri ku USA amamangira matabwa, amakonda manga manyumba amatabwa. Anjwera alipo ndi ambiri komanso ambiri so ndi manyumba amatabwa. Ndi zimapangisa kuti zikhale zophweka manyumba aja mangowulukapo, mphepo imangonyamula manyumba aja kumatani kupita nawo. Ndi mmene mukuonera ndi mmene zinthu zawonongekera moti pakali pano kukadali mpungwepungwe. Koma panopo mphepo yakhala ngati yatsika mphamvu, yantha mphamvu uno yalowera kwina. Koma kunali ma tornado, machani, mphepo, mvula, outage ya magesi. Kuti ndi chinthu chonena kuti mkokomo waukulu kwambiri, akuti mkokomo waukulu kwambiri mu century, mu zaka 100. Koma zimenezo ndi zina zomwe zikuchitika ku USA zikomo kwambiri.